Yamguba repart pour le Yatenga. Dès que son père lui en a donné la permission, Yamguba se remet en route pour le Yatenga. Il est vêtu d'un grand boubou blanc brodé qui couvre aussi son cheval. Il est coiffé d'un bonnet doré. Il avance au milieu de nombreux cavaliers qui tirent des coups de fusil en l'air. Plusieurs ministres, son griot et ses serviteurs l'accompagnent. Yamguba et sa suite arrivent au Yatenga un soir sans faire de bruit. Ils vont d'abord chez le Baloum Naba. Celui-ci va aussitôt prévenir le roi de l'arrivée dans le pays de visiteurs importants. « Qui sont ces étrangers et d'où viennent-ils » demande le roi. « Roi, je ne sais pas d'où ils viennent, mais celui qui les conduit est certainement un grand chef. Il a ses conseillers, son griot, ses serviteurs et une grande suite composée de cavaliers. C'est bien, je le recevrai demain. Offre à tous ces étrangers un bon repas et un endroit pour dormir. » Le lendemain matin, le prince se présente chez le Yatenga Naba, accompagné de son griot. Après les salutations d'usage, le roi lui demande « Pourrais-je savoir qui vous êtes ?»« Ô chef, répond Yamguba, vous le saurez par mon griot. » Le griot du Kipirsi prend alors son tam-tam et chante « Ô noble roi, c'est le prince du Kipirsi, Yamguba, qui est devant vous. Quand la chèvre mange du karité, elle doit un grand remerciement au vent qui a fait tomber le fruit. Quand l'aveugle fait un parc pour ses bœufs, c'est la bonté de ceux qui voient qui lui permet de le construire. Oui, roi au bon cœur, je viens vous remercier de tout ce que vous avez fait pour moi, dit Yamguba. Mais c'est la première fois que je vous vois et je n'ai jamais rien fait pour vous, répond le roi. Si, noble roi, je suis le lépreux, le père des mouches. Je suis le fils du roi du Kipirsi et j'ai vécu pendant 6 ans à votre cour. Vous étiez devenu pour moi un père, un protecteur sans lequel je serais mort. Le roi est d'abord très surpris par ces paroles, mais il voit que le prince ne ment pas. Il le serre dans ses bras en le remerciant de ne l'avoir pas oublié et d'être revenu le voir.